twifurije ibihe vyiza mwe mugenda mukurikirana runo rubuga rwacu rwa YouTube. Iyi ni BNB yacu. Ibihe vyiza kuri umwe wese yagiye akora subscribe kuri no channel yacu ya YouTube. Uyu munsi twabazaniye urutonde rw'amastade agera kuri 10 ya mbere mu gihugu cacu cy'u Burundi. Meza, manini kandi ajemwe abantu benshi cyane. Aho benshi babana natwe kuri Facebook ya BNB yacu canke YouTube bagiye batwandikira badusaba tuzobaronderere amastade meza igihugu cacu cy'u Burundi gifise ndetse yinjirwamo n'abantu benshi. Uyu munsi twagiye turabibatororokaniriza turabibazanira. Uza kubana natwe gushika turangize araza kumenya byinshi atarazi kuri ano mastade meza dufise mu gihugu cacu cy'u Burundi. Tubibutsa ko twabemereye ko ivyiza vyose vy'igihugu cacu cy'u Burundi tuzobibazanira. Mukomeze kubana natwe mutubaza byinshi bitandukanye kuko indya yacu ni ibibazo vyanyu. Uyu munsi rero tudatinze tugiye kuba dutangura, ariko imbere yo gutangura twibutsa abantu benshi babana natwe batakoze subscribe bakore subscribe kugira bazohore baba mbere mu kubona byinshi tugenda tubashikiriza. Ushobora gukanda like canke j'aime kugira uzohore nawe ubibona buri gihe. Ushobora no gutanga iciyumviro muri commentaire canke ugashobora kuvuga ivyo dushobora kukuronderera. Ushobora no kudutera intege canke ufise iciyumviro ugashobora kutwandikira kuri email yacu iri ngaho muri description. Ushobora no kutwandika ku mbuga zacu zose tukakwishura. Tubidatevye rero reka tugende duhera ku mwanya ugira 5 w'amastade ya mbere meza mu gihugu cacu cy'u Burundi canke yinjiramwo abantu benshi. Turahera ku mwanya ugira 5 tuza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya ugira 5, ku mwanya ugira 5 aho tuhasanga stade izwi cyane nka stade Umuco. Ino stade ikaba ari imwe mu mastade meza cyane dufise mu gihugu cacu cy'u Burundi kandi yinjirwamo n'abantu benshi ndetse amaze kwakira inkino nyinshi zitandukanye nko mu gikombe c'umukuru w'igihugu cankwe ayandi mahigano atandukanye. Iyi tuhasanga stade izwi cyane nka stade Umuco, niyo iza ku mwanya ugira 5. Stade ikabiri imuyinga. Iyo stade ikaba yuguruwe mu mwaka wa 2017. Ikaba ikunze kubikinirwako umugwi nka Olympique Star y'Imuyinga. Neza na neza ino stade ikaba yinjirwamo n'abantu barenga 10,000. Ikaba ifise ibibanza canke ubwicaro bugera ku 10,000. Ino stade ikaba itegurirwamo ibintu vyinshi bitandukanye, tuvuze nk'imanza z'igihugu canke iyindi migirwa itandukanye. Turagenda ku mwanya wa 4. Ku mwanya wa 4 turahasanga stade izwi cyane nka stade Urukundo. Ino stade Urukundo nayo ikabiri neza na neza Ngozi. Ino stade ikaba yinjiwe mu mwaka wa 2023. Ikaba ifise imigwi ikunze kuba iyikinirako, iyo nayo si yindi hariho Messager de Ngozi. Tubibutsa ko kino kibuga kiri muri bimwe mu bibuga vyiza cyane mu gihugu cacu cy'u Burundi, gifise amatara y'amaprojecteur yaka aho bashobora gukina no mu gihe c'ijoro. Iyi akaba ari imwe mu mastade meza cyane, ikaba ifise ibibanza bigera ku 5,400. Turagenda tuja ku mwanya ugira 3. Imbere yo kuja ku mwanya ugira 3 tubibutsa ko abantu batarakora subscribe mushobora gukora subscribe kugira tuze turabana namwe buri munsi. Iyi channel yacu ni BNB yacu. Ushobora no gutanga j'aime kugira bizohore bigushikira ubwa mbere. Ushobora gutanga n'iciyumviro muri commentaire kugira tuzohore tukuzanira muri bimwe wadusavye. Turagenda ku mwanya ugira 3. Ku mwanya ugira 3 turahasanga stade izwi cyane nka stade Ingoma. Ino stade Ingoma tukaba tuyisanga mu ntara ya Gitega, neza na neza mu gisagara ca Gitega. Ino stade akaba ari imwe mu mastade meza cyane dufise mu gihugu cacu cy'u Burundi, aho imaze kubikinirwako ibikombe bitandukanye. Ino stade ikaba yakira abantu barenga 10,000. Ikaba yakirirwako inkino nyinshi zitandukanye, aho hanini
ikunze kuba ikinirwako n'imigwi nka Flambeau du Centre na Musongati. Tubibutsa ko mu ntara ya Gitega ariyo ntara ya mbere mu gihugu cacu c'u Burundi ifise abafana benshi n'umupira w'amaguru. Tugenda tubandanya ku mwanya ugira kabiri, ushobora kwibaza ati mbega ni yahe stade iza ku mwanya ugira kabiri mu ma stade meza dufise mu gihugu cacu c'u Burundi? Ku mwanya ugira kabiri turasanga stade izwi cyane nka Nkurunziza Peace Park Stadium. Ino stade ikaba iri neza na neza i Makamba ahazi nka Gisenyi. Ino stade ikaba izwi cyane nka stade nziza ifise ubunini, ifise ubwiza burengeje. Ino stade benshi ntibakunze gusiga inyuma ko ari imwe mu ma stade meza dufise mu gihugu cacu c'u Burundi ndetse no mu karere, aho ifise ivyandiko aho ushobora kwibaza ngo ni za stade z'iburaya. Ikaba yanditswemo neza na neza Aigle Noir, aho drone uko igerageza kuduga hejuru iri gukamera, ariko ugenda ubona ivyo vyandiko biteye igomwe. Ino stade ikaba yavuzwe kenshi ko ari stade nziza cyane. Iyi ikaba iharirwa umugwi uzwi cyane nka Aigle Noir The Fighters. Uyu nawo no mugwi mukaba munsi ko ari umwe mu migwi myiza dufise mu gihugu cacu c'u Burundi, wiyubatse kandi ufise ivyangombwa bikwiye. Ino stade ikaba yafashe ikibanza kigira kabiri. Reka tugende tubandanya ku mwanya wa mbere. Ushobora kwibaza uti mbega ni yahe stade ya mbere mu gihugu cacu c'u Burundi yoba yakira abantu benshi cyane, canke yoba ari nziza ifise ubwiza buhebuje? Wewe tubana buri munsi uri w'agaciro, ariko we nawe utarakora subscribe, ndakwifuriza gukora subscribe kugira uzohora ubana natwe buri gihe, kugira utu update twose aba ari wewe wa mbere uzohora utubona tuzana hano. Tubibutsa ko ushobora gutanga commentaire cyangwa ugatanga iciyumviro. Ushaka kutwandikira ushobora guca kuri email yacu iri ngaho hejuru gato muri description, cyangwa ugashaka kutwandikira ku mbuga zacu zose. Tugenda tuja ku mwanya wa mbere, aho ku mwanya wa mbere tuhasanga neza na neza stade y'igihugu izwi cyane nka Stade Intwari. Ino stade akaba ari stade nshasha igihugu c'u Burundi giherutse kuba cubaka. Ino stade ikaba ari imwe mu ma stade yagiye aravugwa cyane mu karere. Ino stade ikaba ifise ubwiza buhebuje, aho iherutse kwakira urukino rwa kivandimwe rwo gupima iyo stade, maze yuzura abantu bamwe babura naho baja, kuko abarundi bari bagwiteguriye bimwe bidasanzwe, bamwe bashaka no kubona ubwiza bw'ino stade yabo. Ino Stade Intwari ikaba neza na neza yatanguye ari Stade Prince Louis Rwagasore hari mu mwaka w'1962, ariko igenda guhindurirwa izina mu mwaka w'2019 yitwa Stade Intwari. Ino stade ikaba ifise ubushobozi bwo kwakira abantu barenga 22,000, ikaba ifise ibibanza bishika 22,000. Ino stade ikaba yahora yakirwa ko inkino z'imigwi nka Vitaro n'iyindi, ariko ubu ikaba igiye kuba Stade International, aho abagenduzi cankwe abarungitswe na FIFA baherutse kwemeza ko umusezero w'ino stade umeze neza cyane, aho hagiye gutangura kuba inkino zitandukanye zihuza ibihugu. Mbega kubwaho ushobora kwibaza ati mbega ni cyahe igihugu cankwe n'uwahe mugwi uzokugurura ino stade ya Stade Intwari? Ivyo ni bimwe mu bibazo abantu benshi bagumanye, ariko mugumane natwe tuzogenda tubaha vyose mudusaba. Twe tubana buri gihe ni BNB yacu, nayo je mwabanye nitwa Ibe Gomez. Mukomeze kudukurikirana kuri Facebook, YouTube ndetse n'izindi mbuga tugenda dukoresha. Turabakunda. Ciao ciao.